Sini aja. Lagi nggak nih? Kita manut MC aja nih. Iya, kayak mana, Mbak Phil Commander? Iya, Mbak.